Hey, people, this is the coolest minister on the street, the minister of Makuya, the best TV on TV, the Kasim TV. I'm Stellenbosch Nil, Parade Nil, Kuramagram, Sabajan Romania, and the shop. Now, Bram, what you make coffee came here and I'm saying, and the husband like team because the suppose was winning like him. Yeah, and the Fumana, the Stellenbosch Fumana a red card. That's why I missed it because Stellenbosch got red card any time. But I don't know what happened by Sai Paris Agori. And the husband was and the husband because I mean expect you in pa. The mother try but expect you in pa. Because but I can see by 11 boy. By expect 10. And let the same team be better achieve the 3-1 go. Nanto inobesha kuyo yengo. Uyabona ke angifuni nje ngimele mina. Bathi kala siyabuza kala sasaqabela. Wayifaka ichizi indawo zePirates. Kaloku iStellenbosch awucingi bahlambi kuba senze kanje sinomsindo oba asinobetho iziteam ezimbini zaseSoweto awucingi bahlambi. Kaloku uzutata ngoku uzothishelela umntana because marike ngoku utata ngilona ke ngoku uyatataza utata kayizini. Wena nje manje yazi nami ngiyathi bahluleke babashijapa. Sure. I blame coach wakho. Hayi, ngeke nimblame. Because i-ball position wena manje uyayijonga pha. Pirates ayivula i-ball position. But the problem i-one kukuscora tayami. Andiyazi why. Ishot on target. Angibonanga shot on target ezingako pha. Andizibonanga. Hayi andizibonanga ngifuna ukugada. Bapha mfukeni. Hey. Babi bra. Umntana ngifuna ngamfaka umntana lencoko ke. Hey. Brian, i-message ono yisho ke ngona la ufila ngehlobo ufila ngayo no bakhona amanye amadawa amabhakaniya abukeleyo afila ngehlobo ufila ngayo abanye bebukele e-TV wena ubuyibukele live i-message onobanika yona inkuthazo onobanika yona since wena ubuyibukele live and then ukhathazeke ngehlobo ngathini ku yabona mina ngathi kubo ndikhathazekile ndikhathazekile ba i-team yami ayidlali ngohlobo mina expect uba izadlala ngalo but masithembeni man kuzoba right nisayithatha iligi jonga masasinge league sithetha ngantoni kaloku ibona itshenye direction oyithatha le-bank ya niyadlula kuma-room straight ngoku igqibona ibethwa ngothulile mamela kwi-Nedbank asihleki ingxaki singahleka kwiligi kodwa i-Nedbank asihleki uthi yintoni uthini umessage yakho kwi-fans of-Pirates mabhakaniya hold on to that course. And we are going to take Nedbank Cup. And when the coach is going, we are going to take pizza. Open man. Open. I effort to buy food like Pirates. I'll be there. I'm not dead. That's what's up uvile acha mabhakaniya athi ilika sayixolele but athathi cup necaf ahlela ku second position. That's thank you once and always amabhakaniya ezimnyama yenkani ezingamagebhule zagebhule umthaba ngamasipala zawubhekise ezantsi zona zahlulwa kubetha iStellenbosch sina 9 players.